Pozdravljeni v novi oddaji PetkovExtreme. Današnja oddaja je nadaljevanje mislim, zdaj že Dva, tri nazaj. Tam nek. Sva naredila tisto, da sva z angleščine slovenščino prevedla. Tako da takrat je padla ideja, da greva tudi slovenski komade v angleščino. Imamo še kontra, pa Tako. probimo pogruntati na tak način. Pa še ugotoviš, a je glih tako nesmiselno Tako. besedilo. Ali se mogoče bolj sliši v angleščini? Veš, da se meni zdi pri enih, da je bilo pa tako v angleščini, tako zelo lepo se skrb slišalo. Ja, meni tudi drugače. Kot da bi se dal... Mogoče angleščina Mogoče bolj slovenski komadi sploh niso toliko. Ja, sam pač Neko slovenščina kakšen je. misle, a ne? Ampak sej, lik zato, ker če bi prevedel drug jezik. Ma da, se nima veze. Ja. Ja, To je kot da bi po slovensko aj, sir, recimo, če reči. Res je, ene stvari so... Se ne sliši tako dobro, kot v angleščini. Res je, ampak slovenščina se pa v angleščino očitno ful dobro. Ja. To je čudno stavek. Okay. Okej. Pa začniva. Nazadnje sem jaz začel, tako da zdaj začni ti. Malo angleščino še najdem. Okay. No, prav. Si? Ja. Okay. Life is like a strange journey. Intersections are full of mistakes. You walk and wander, but you don't go there, where your heart desire. There are always two paths at the end, but you choose the one that isn't there. You want to go back, but there's no trace left. Yeah. All the nights are forgotten. Tam jih poti, ki jih več ni. Ja. No, In, dan ljubezni. ne, Ne, kaj že? kva je? Gremo naprej. Ja, ne, čakaj, dej. Kaj jih poti, ki jih več ni. Čeprav, ne veš, da so že... Ne, vidim, da si malo pomešal. Okay. Ti dam še eno pred daj. refrenom. My bed is empty again. It smells like you, but you're not there. Moja postelja je prazna, ampak vse diši po tebi. Zelo, vse si bliz. Lahko ti še refren. No, daj refren. So, oh, I'm not gonna lie to you that I don't cry. You see, I don't know how. All the treasures I would give to you. Come back, don't ask me why. I'm not gonna lie. Vprašaj me, zakaj. Ah? Ne bom ti lagal. Ja? Ne bom ti lagal. Bravo. Ja, Pop design. Pop design, o moj bog. Ja. Joj. Tole. Ja? To je bilo slabo zdaj. Ni pa. Ja, je bilo. Prav. Zelo si dal visoke cilje, oziroma ovire si visoko postavil. No, ne pa, da jaz vidim. Ok. Jaz bom iz sredine začel, ne? Okay. If you don't know, if you don't even know they ever were, take just one day which you hide there on the side of your heart. You will never forget it. Veš, se mi zdi, da imava isto pes. Ne, čakaj. Don't let the hope... to je drugi, ne bom ti šel še na refren. Ja. Don't let hope leave you, just fall asleep when the morning wakes you up. Ja, to pa je dan ljubezni. Ja. Jaz sem bil v mojem komadu noter, pa sem pa rekel, da je zihar isto, ker se... Ja. Kar naprej da reči. Lahko ti od začetka, ja. Daj. No, kdo poje to? Pepel in kri. Tako je, bravo. Live 1000 days and 1000 nights that are no more. Če bi s tem začel, bi po moje že kuj vedem. That was your day of love, the most beautiful day that never goes away. The world live for the day of love, a day that gives you everything and takes everything from you. You will never know that when will that day come for you again.
Se tako lepo slišiš, A, no, angleščini, tako, če bi jo... Pepel in kri. Okay. Jaz sem tukaj še The Day of Love bi bilo v angleščini and Ashes and Blood. Še sploh nisem... To se mi sliši tak Game of Thrones. Ashes and Blood, ja. Samo ne, odkot pepel in kri. No, ne, malo čuden, kaj pa pomisliš. Čuden. Nisem imel, sem mislil, da imava isto varianto. Jaz sem zafrknil, ker sem imel tako mati v glavi in sem ga slišal in pa sem kar... Ja, ok, nima veze. No, gremo naprej. Gremo naprej. Ok. The windmill will drive me crazy. Jaz vam isti komad. A res? Ne. Bigfoot mama, sled iz severa. Bravo. Vidiš, pa sva res... Isti komad. Zdaj pa malo čudno to. Zdaj sva zelo hitro bolj zaključna. Ja, ok. Bravo. Cink, cink. Ja, je ugotovo. Kako lih tono? Hotel sem si Darto, pa hotel sem ne vem kaj. Očitno smo Bigfoot mamo poskušali. Ko ne, ja. Okay. Se zgodi, zelo čudno, od vseh slovenskih komadov sva istega zbrala. Saj enega, upam, da ni. Prav feeling sem imel, da ga bova. Ja? Zaradi tega, ker sem že rekel, če bo isti. Jaz sem tudi v bistvu tega sem mislil, malo kaj drugega, ampak ne. Jaz tudi, jaz sem isto, ja. Torej, leti severa, vsem... Ice from the snow, velika nogama, Ice from the north, ja. Pa velika noga mame, če damo pa lih obratno. Tako. Ta je že v angleščini. Ja, okej. Ok. A to smo ti kot drug komad? Ne kot tret. Zdaj prav, ti tretjega zdaj. Ne, zdaj bom drugega. Ja, tretjega je že. No, evo, to bom tudi od sredine začel, ker če od začetka boš kul vedel. Ok. Before they... Čakaj, ne, narobe, sorry. To bo druga. Happiness cannot be possessed alone. You have to be able to distribute elsewhere. From the mountain tops, from where we are at home, let the world hear the beat of our heart. Čak. Od neki vrh, kjer smo doma, ne, kaj? From where we are at home. Ja, od koder smo doma. Ja. Let the world hear the beat of our heart. Naj svet sliši bitje našega srca, v smislu. Ja. Čakaj, veš da neki se mi svetlijo, sam da. Before the day melts into night, before life show us another side. Let's look into each other's eyes again, let's shake hands and admit it out loud. Za prijatelje v Čipranja. For the friends you must take time, you have fun and know where you must be patient. Let's tip the jug with sweetness like never before, because for friends only the best is good enough. Bravo, dobra. Ok. Tako da ja, da sem v bistvu cel komad. Sliša se jih poznati. Tako. Tako da... Ja, očitno zdaj še ta zadnj ga greva, ne? Ja, mislim, ti ga še imaš, jaz sem pa že zaključil. Ja, res je. Ok. Ta je, pač, je. Ja, ok. Again tonight among friends, let's celebrate New Year's Day. I'm here, so are you, who secretly I love, although I must not love you. Silvestrski bravo, res lepo. Znamo, ja. So, when the midnight strikes, when only candles are burning, I kiss you again, I wish you a lot of luck. It is given to me when I kiss you trembling, you give me advice, you go someplace without even suspecting, but I will stay burning beside the New Year's kiss. Torej, pa nimaš kaj za prevedeti. Alf Nipič, tako. New Year's kiss. New Year's Eve's kiss. Oni nimajo, ko so bedni, nimajo za novoletni večer posebnega imena. Ja, saj to. Ja,
hit je bilo konce, sem mislil, malo cajt vse skupaj traja. Ja, v bistvu ta en komad je, morava za drugič, morava enega na rezervo. Moni posled, kaj sva dala, Ali pa bomo pa ono povedati. Povedati, če je kaj še listi, zato da zamenjava, ja. Ja, tako da, drugač pa, ja, hiter je bilo konc, ampak lahko greva zdaj recimo, kako si ti prevedel, pa kako sem jaz prevedel ta komad, da... Leti severa? Ja. Ja, po mojem, da je zelo podobno. Ja. The windmill will drive me so that I never land. Right now I'm floating through the clouds and the heavy air cuts me. Whenever it's sunny or snowy, A nerval slave grabs me. si isto, ali? Lepo. Ja, je. Lepo sva. And I'm going there. Dej refren še povej. No, deva refren. Vsak eno kitico, vsak eno vrstico. Kot šol. Ok, no dej. And I'm going there. Where the ice is from the north. And I'm going there. Where the dance music is. And I'm going there where the ice is from the north. And I'm going there where there's only pathos. Taj mi drugač dobro tle. And I'm going there there to destroy as much as I can. And I'm going there to challenge what is black. And I'm going there. I have enough hope in me. And I'm going there to catch the raven. Se sliši tako... Bi se lepo dal upesnite oziroma... Tako, ja, v angleščini. Spraviti, kakor temu rečejo. Ja. Tako da ja, s tem v bistvu zaključujeva. Meni je bila zelo v bistvu všeč tole. Tako da bova... Jaz bi mogoče še kdaj spet iz slovenščine v angleščino. Ne, mislim kontra, angleške v slovenščino. Ja, no, sej, no, za naslednje... Bolj so se matrala. Ja, tam je bilo, tiste je bilo malo težje. Malo drugače. Mislim, lažje si po moje v svoj materni jezik prevedaš, kako... Ja, ampak je vsem tudi težji. Vsaj meni je bilo težje ugotoviti. Meni tudi so bile težje, ne. Klele, ne vem. So bile kar, ja. Glede na to, da jaz nisem nazadnje nobene ugotovil, ti pa si, tako da si v prednosti. Tako da moramo zdaj... Moraš. Da te ujamem. Okay. Cool. To je to. Hvala za ogled. Lepi petek. Pa se vidimo, ko se zagledamo. Je res. Adijo. Ajde, čau.